Dewi, mae gen i hawl i wybod beth ddaru dy gychwyn di. Oes, debyg. Wel? Ti? Fi? Amhosib. Wyt ti'n cofio'r cyfarfod yn Llythyrdy Dolgellau? Pan ddaru ti a'th gyfeillion eistedd i lawr yn y swyddfa i brotestio yn erbyn y dirmygu ar yr iaith Gymraeg yno? Dwi'n cofio'r diwrnod yn iawn. Roddat ti wedi deud dy fod ti am fynd gyda'r orymdaith. A Susan ffyrnig yn erbyn. Ac yn teri mai mynd i'r gwellt yr oedd pob ymgyrch o'r fath yng Nghymru, nad oedden nhw ddim o ddifri. Wel, mi es ar dôl di gael gweld. Be welais di? O. Mi welis i'r plismyn yn dy gario di a'r lleill allan o'r swyddfa a'ch taflu chi ar lawr y sgwâr. Mi welis Gary Dums Dolgellan dy gicio di a'th dynnu di wrth y wal a'r lleill yr un modd. Mi welis i'r plismyn yn gadael iddyn nhw. A thyrfa'n sefyll yn segur fel finna. Heb symud bys i'ch amddiffyn chi. Chefais i'm llawer o niwed, Dewi. Falle, naddo. Mynd yno nes i i weld a fedra Cymru roi gwefr mewn bywyd i mi. Mi es o'dd no'n fflamio, yn rhegi'r byd ar betws a Chymru. Ar nos Sul wedyn mi dorrais i mewn i garej a llydrata ugain punt. Er mwyn dial ein cam ni. Na. Na, gin i dial cam neb. Ond er mwyn fy nhorri fy hun am byth, oddi wrth bobl mor ferfaith, nad o ganddyn nhw ddim parch i'w gwlad na'i hiaith, am nad oes ganddyn nhw barch iddyn nhw'u hunan. Yr wyt titha hefyd felly'n genedlaetholwr. Lol, bwtas! Fedra i ddim bod yn genedlaetholwr lle mae'r genedl wedi marw, hen farw. Cymraes ydw i. Ie, mi wn. Mae'r peth yn drewi. Roeddwn i'n meddwl fod dy gusan di braidd yn fyr. Rwyt ti'n dy gysegru dy hun i bethau sy'n farw, neu ar farw. Duw, crefydd, eglwys neu gapel, Cymru'r iaith Gymraeg, dyna dy fyd di. Cred i fi, mae capel Celyn dan y dŵr yn ddameg o dynged Cymru a'i holl capeli. Wel, fedra i ddim gwadu mai dyna'r peryg. Wel, i mi hefyd, llwfrdra Cymru, nid corfforaeth Lerpwl fradychodd Gapel Celyn. Ond wedyn, wel, wel, be ydy dy ddewis disa? Be sy'n aros i ddyn heb genedl? Heb ddim i gredu ynddo, heb ddim i fod yn ffyddlon iddo. Ddim i fod yn ffyddlon iddo? Does dim ond un peth yn aros heblaw comiwnyddiaeth. Fo'i hunan. Fedra i ddim troi'n gomiwnydd. Mae Cymru wedi cael llond i bol o biwritaniaeth, a phiwritaniaeth heb Dduw ydi rheol bywyd comiwnyddiaeth. A'r rhyfel niwclear yn aros i ddinistrio'r sail. Na. Na, mae rhaid i mi greu fy ystyr fy hun i fywyd. Mae rhaid i mi ddewis. A thrwy ddewis, sefyll fy hunan yn wyneb byd a chymdeithas. Troi byw yn, yn sialens ac yn wefr. Herio cymdeithas. Herio cyfraith a barn. Dewis bywyd troseddwr a herwr. Dyna'r ateb i argyfwng gwacter ystyr. Roedd gan Hitler wlad a chenedl i chwarae gyda nhw, a roedd o ias byw. Ac wedyn, darfod o'i fodd. Ond does gen i ddim, ddim. Ond fy mywyd fy hunan. Y fi ydy Cymru Fydd.